Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ։ Բոլորդ ալ գիտէք, սիրելիներ, որ տարուայ ընթացքին, բացի ամենօրեայ հոգեւոր նախաճաշներ հրամցնելէ ձեզի, ինչպէս նաեւ շաբաթական Սուրբ Գրոց սերտողութիւն կատարելէ, նաեւ տարուայ ընթացքին բազմաթիւ անգամներ ուխտագնացութիւններ կը կազմակերպեմ։ Ըլլան անոնք միօրեայ ուխտագնացութիւններ, զանազան վանքեր եւ սրբատեղիներ այցելելով, ինչպէս նաեւ երկշաբաթեայ ուխտագնացութիւններ, երկու շաբաթ տեւող ուխտագնացութիւններ, որոնք կը կատարենք, սիրելիներ, զանազան երկիրներու մէջ։ Ասկէ առաջ ուխտագնացութեան գացած ենք մեր հայրենիքը, անշուշտ, եւ անշուշտ այս ուխտագնացութիւնները ամէն քանի մը տարին անգամը կրկնելի են։ Բազմիցս ուխտագնացութեան գացած ենք Երուսաղէմ, եւ Աստուծոյ կամքով, սիրելիներ, երբ որ խաղաղուի Երուսաղէմը, դարձեալ պիտի երթանք Երուսաղէմ ուխտագնացութեան։ Ուխտագնացութեան գացած ենք Իտալիա, ուխտագնացութեան գացած ենք Պրազիլ, Արժանթին, Լիբանան եւ այլն։ Այս տարի, 2025-ին, երկու մեծ ուխտագնացութիւններ կազմակերպած ենք։ Առաջինը տեղի պիտի ունենայ Յունիս, 6-րդ ամսու Յունիս 7-էն մինչեւ 21, պիտի երթանք այցելենք, սիրելիներ, Պօղոս Առաքեալի հետքերով պիտի քալենք, Յունաստան այցելելով, ուխտագնացութեան երթալով։ Ըսեմ, որ արդէն խումբը պատրաստ է։ Միայն երեք հոգիներու տեղ մնացած է։ Եթէ հետաքրքրուողներ կան, ըլլան Ամերիկայէն, Աւստրալիայէն, Եւրոպայէն, թող կապի մէջ ըլլան անպայմանօրէն։ Կամ զանազան վայրերէն։ Ուրեմն միայն երեք տեղ մնացած է Յունաստան ուխտագնացութեան համար։ Իսկ Հոկտեմբեր 8-էն 21 ուխտագնացութեան պիտի երթանք, սիրելիներ, դէպի Իտալիա։ Այս տարի Յոբելեան տարի է։ Իտալիոյ մէջ բազմաթիւ սուրբերու մասունքներ կան։ Այնտեղ նահատակուած են Սուրբ Պետրոս Առաքեալ, Սուրբ Պօղոս Առաքեալ, այնտեղ կը գտնուի Բարթողոմէոս Առաքեալի մասունքներէն, Սուրբ Անդրէաս Առաքեալի մասունքներէն, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի մասունքներէն, Սուրբ Մինաս Առաքեալ, ուրեմն Սուրբ Մինասի մասունքներէն, պիտի այցելենք նաեւ Սրբուհի Ռիթայի, Փատրէ Փիոյի եւ բազմաթիւ այլ սուրբերու սրբատեղիներ, վայրեր։ Հետեւաբար, Իտալիայի համար ալ ըսեմ, որ կրնանք առաւելագոյնը չորս հոգիներ առնել։ Անոնք, որոնք հետաքրքրուած են, կը տեսնէք արդէն ամբողջութեամբ լեցուած են, հետեւաբար, երբ որ լսէք այս յայտարարութիւնը, անմիջապէս կապի մէջ մնացէք, որպէսզի յաւելեալ մանրամասնութիւններ ձեզ տրուին։ Մինչ այդ ըսեմ, որ թէ Յունաստանի եւ թէ Իտալիայի համար յատուկ տեսահոլովակ պատրաստած եմ, ուր մանրամասն բացատրած եմ, թէ ուրկէ ուր պիտի այցելենք, որ տեղերը պիտի այցելենք։ Կրնաք այդ տեսահոլովակները դիտել եւ Facebook-ի վրայ, եւ YouTube-ի վրայ, եւ Instagram-ի վրայ, եւ նաեւ կայքէջիս վրայ, կայքէջս www.faithhopelovemission.org։ Այդտեղ, սիրելիներ, կը տեսնէք, հազիւ բանաք արդէն կայքէջը, պիտի տեսնէք, որ երկու այս ուխտագնացութեանց բոլոր մանրամասնութիւնները այնտեղ պատմուած են, խօսուած են։ Նաեւ հիմակուց կ'ուզեմ, սիրելիներ, ըսել, որ եկող տարի քանի մը ուխտագնացութիւններ ունինք։ Առաջին, Աստուծոյ կամքով, եթէ բացուին ճանապարհները դէպի Երուսաղէմ եւ կարենանք Բեթղեհէմ, Նազարէթ, Գալիլիա եւ այլն այդ բոլոր վայրերը այցելել, հետեւաբար առաջին ուխտագնացութիւնը պիտի կատարենք Աստուծոյ կամքով Յունուարին։ Մայիսին ունինք, սիրելիներ, ուխտագնացութիւն դէպի Լիբանան, մայրիներու երկիրը, ատոր մասին մանրամասն ձեզի կը փոխանցեմ յաջորդող շաբաթներուն։ Ունինք ուրիշ ուխտագնացութիւն մը դէպի Եգիպտոս, սրբավայրերը, ճգնաւորներուն վայրերը պիտի այցելենք, եւ նաեւ, սիրելիներ, ուխտագնացութիւն մը ունինք երեք եւրոպական երկիրներ սուրբ վայրեր այցելելով, այսինքն Ֆրանսա, Լուրդը պիտի այցելենք, պիտի այցելենք, սիրելիներ, Փորթուգալ, ուրեմն Ֆաթիման, եւ նաեւ Սպանիան, այնտեղ Սուրբ Յակոբոս Տեառնեղբօր մարմինը կը գտնուի, եւ հետեւաբար Յակոբոս Առաքեալին, ներողութիւն, մարմինը կը գտնուի, հետեւաբար այդ տեղեր պիտի այցելենք։ Մանրամասնութիւնները ատոնց յաջորդող ամիսներուն անպայմանօրէն կը փոխանցեմ ձեզի, հիմա ծրագիրը պատրաստութեան ընթացքի մէջ է, երբ որ ամբողջական դառնայ ծրագիրը, անպայմանօրէն կը յայտարարեմ, բայց նորէն կը կրկնեմ, Յունաստանի համար ունինք միայն երեք տեղ մնացած եւ Իտալիայի համար միայն չորս տեղ։ Անոնք, որոնք ընկերուհիով կամ տէր եւ տիկին պիտի գան կամ եղբայր, քոյր կամ հարազատ, կրնան, սիրելիներ, դիմել անմիջապէս։ Յունաստանի պարագային մէկ հոգի կայ, որ առանձին սենեակ է, հետեւաբար պէտք է իրեն համար սենեկակից մը գտնենք եւ առաւել մէկ զոյգ մը դարձեալ կրնայ մեզի միանալ։ Եթէ ձեզի, սիրելիներ, վիճակուած է որ գաք, պիտի չզղջաք բացարձակ կերպով։ Դիմեցէք մեզի եւ հետեւեցէք յաջորդ տարիներու, Աստուած եթէ մեզի կեանք տայ այս երկրի վրայ, յաջորդող ուխտագնացութիւններուն։ Ուխտագնացութեամբ, սիրելիներ, մեր ամբողջ կեանքը պէտք է ապրինք այս երկրի վրայ, որովհետեւ մենք ամէնքս պանդուխտ ենք, օտարական ենք, մինչեւ որ Տէրը մեզ կանչէ մեր յաւիտենական տունը իր սուրբ ներկայութեան։ Աստուած ձեզ թող օրհնէ, թող պահէ։ Եկէք, սիրելիներ, մեր ամէն օրը աղօթքով եւ Աստուծոյ խօսքով անցընենք, որպէսզի Աստուծոյ խօսքերով աւելի զօրանանք, աւելի սրբանանք, եւ երբ որ, սիրելիներ, այս աշխարհէն մեկնումի մեր ժամանակը հասնի, ամօթով Տիրոջ դիմաց չկանգնինք։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, անպայմանօրէն կապի մէջ մնացէք։